To aphrangsi nanglitum pherangke abitung atum aphan sitame kiro pilo. Non nelitum Singhason APHLC Youth Wing ahin pen labangso pherangke amei kepha ke lahelo. Jasemet aphrangsi abangke dak nelitum Singhason arat do-an APHLC aphan kekroi, lapen J I Kathar aphan kachethe arat, khei longri kachinghon arat do-an aphansi nelitum dak Singhason Youth Wing ahin pen abangke kero kipi kangtung alamthe lahelo. Athe kadokave arat atum sitame khei longri kachinghon ajoine mate Sar J I Kathar aphan ning kachingsam ajoine pen kadokave kavedet arat atum an sitame cherap chetusi, non adihu MP election ahut ahoklo, angkangpi ke nelitum haidun un-edetlo tema. Seta Singhason arat atum abang methang kachini pen ajok, ladak Singhason abangke MP a-candidate Amarsing Tisso aphan abangke Singhason pen abangke piremdet thek, labangke dak arat atum akethek akere kachini lapen khei longri aphan kachinghon pu nelitum chinidamsi alanglitum aphan churupiklo, kedo-an Singhason arat sitame. Non nelitum election esek ahut along tin arong sitame nelitum kepale un-e sita do. Lapen nelitum nahok sitame, kopine sa kejun aphan ta ho, pine ajat aphan puta nahok ta campaign esek sitame nelitum tangka maha sita pimove. Nelitum lapu-an akesung angbong sitame alangtum methangsi along pen along nelitum kedam un adim an sita alanglitum nangkehang pen ajoksi nelitum damlo. Kele un-e atum sitame alanglitum je khei longri kachinghon ajoine pen ape methang methang a-polling along nangchepahaidunlo. Lapen kele un adim sita nelitum thangnat pimove pu sitame khei longri kachinghon ajoine ladak Singhason along ke-ongdung a-PS abang kachepahai thek apot thuke Singhason arat kedo-an aphan sitame nelitum ladak Singhason APHLC Youth Wing hoi pen abangke ning aklong pen alanglitum aphan jasemet kechoro pajirlo. Lapen puthot nelitum kachiningri thu kangtung abangke lahelo. Non nelitum lapu-an angdenglo je ladak Amarsing Tisso alangli khi dan dolo, non damtang an ahut seta labangso election ahut alangli tangka maha pen klemlo setame nelitum alanglitum aphan ladak piremdet undet apotsi kadokave arat atum aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Non nelitum ephrang kevangjilang sitame lapu-an sose si ilitum arjap thip nanghelang, ilitum ningding ningjon pen klem nanghelang. Jongsi ilitum ington thukoklo pulo tangte, ilitum akhei longri kachepejok ahin abangke kangton chemandet policy. Khei longri kepejok abang jongsi keklem kangtonlo pulo tangte, lake kepe keche aso kehai pemelo pusi ilitum puthip undaji. Lapusi non ilitum Singhason arat ke ilitum non ta kehai tanglo, lasi non herjonglo MLA election sitame tebok thuhetlo, lasi laphan sitame Singhason arat pen ong chot kepalong thuji aphan sitame, kadokave Singhason arat do-an sitame kevangjilang an ke ning isi pen klem damrap nangpo. Non jongsi MLA ahut sitame bat muchotlo pulo tangte, MAC abangke lake joi muchot pensi ilitum hai thulipo. Lapusi non ke MAC hisap pulo tangte Singhason abangke haidetlo. Non kevangjilang ningkan kethom angbong jongsi angko election, MAC election nangdo thulo pulo tangte lake joi muchot pensi haipo. Lapusi kadokave Singhason arat vote kipi an, vote kipitang an atum sitame remdet, non adhu MP angkangpi ilitum remdetlo pu abangke ning chipi binangnelo. Ladak ilitum Singhason pen abangke laso constituency abangke ilitum APHLC ke kehai tanglo pusi lake chi-ot thip nangji pusi kadokave Singhason arat aphan sitame chiningrilo. Lapen non kethan thu kangtung abangke lahelo, Karbi Anglong angkangpi atum sitame netum damtang an ta pubomlo je Amarsing Tisso aphan ke pahainolo lake. Hailo te lake levelo pu netum pu-etlo. Non netum theklonglo, tove si kehailang, atumi si kehailang seta pini pen thuke Singhason along workers BJP atum ke Amar Tisso pen ke chingki longle pangcheng-etlo. Jo lason pinak. Lasi kedamtang ta nelitum kethanlo lake Amarsing Tisso aphan ke pahai ke levelo pulo. Seta non alanglitum pahaidetlo, koson pen lone labang ke chininedetlo. Seta Amarsing Tisso aphan ke pahai abang ke leve pilo. Non nelitum Singhason along abangke lahelo, BJP aphan nelitum athak mate kilit abangke 1490 a-vote pen abangke nelitum BJP aphan Singhason abangke chepahai pondetlo. Lasi Singhason arat aphan jasemet kachiningri ba, itum press meet kepha athe lahelo, kadokave ta ning bi nangnelo, ning oi nangnelo, ilitum ining kebi pen abangke thangta levedetji apotsi ning chiperong lonang, klemthu peme lonang, Singhason abangke jong hele Amarsing Tisso abang tang-o tangka do-o pule puseta ilitum APHLC atum si haidetlo. Lasi ilitum klemdam peme lonang, kadokave ta ning isipet pen klemthu lonang, la-an sose kengkam imi chijor thu lonang, pini penap pen pangcheng ra kevangji MLA lapen MAC an sitame kehai thorji aphan ilitum kam klem nang, kengkam chijor rap pen nang pu nelitum chiningrilo. Lahelo. Than-et lo ke. Nai pulo ma, ma bisi bidun. PGR, VGR alam abangke lake ha kecheng pen ta pulo, lake eviction nangji pulo. Non ke Amarsing Tisso arideng si dokoklo lake hini ta. Non alang revenue EM kedo ahut klem thekthedetlo. Lake dak si dobomlo, Karbi Anglong si klem thekthedetlo. Longle Hemphu ke alangli lo pente. Non alangliphan thanthupet ke alangli klem thekthedetji bo, di Amarsing Tisso. Seta lahai alam abang le kelamlo, netum ke lake party alam le puji kalidet mati di. Khei alam do pinak. Lasi PGR, VGR along kedo ke aron ri pinak ke mati di ho. Kebi keche aso atum. Lapusi lake party alam ipu nangnelo, hadak itum Karbi aso atum mereng sodak itum mati di. Therak memelo, Karbi Anglong angkangpi si kachesong erset prungsetlo. La jongsi nai sampiri pute lake Karbi akhei atum aphan kachinghon pilo ke di. Lapusi labang ke non ta chiningri thu le he. Lake PGR, VGR abang lake eviction vek nangji. Alangli aphrang ta chechaklo ke di. Tarik 7 kedamtang ha kecheng ahut he di. Halaso tarik 7 achiklo ning avedetlo. Halaso eviction ji pulo eviction sedetlo. Seta non alangli MP haidet ke klem ponlo ke. Klem nangpo. Lahelo PGR, VGR abang.